Tuur-kolmkõlade harjutamine. Nii, koduseks tööks siis jäi sul mängida tuur-kolmkõlasid. Need olid siis A, D ja E tuur ja teine harjutus oli, kus olid C tuur, F tuur ja G tuur. Ja nüüd esialgu võid need mängida ilma selle muusika taustata ehk fonogrammita. Ja võid need mängida niimoodi, et vasaku käega mängid bassi, pika noodi ja parema käega mängid samal ajal niimoodi akorde. Ja panen selle tausta korraks käima. Võid alustada ainult parema käega, aga pärast pane kindlasti vasaku käega bass juurde. Mina ei saa praegu näidata, ma hoian telefoni. Ja C-tuuri harjutusega sama lugu. Lihtsalt, et seal on tempo palju kiirem, et kui sa tunned, et see on liiga kiire, et siis mängi lihtsalt klaveri peal ja ilma selle taustata.